Ayezü lukhiva cho. Oi, ayezü kivina ghile cho oi. Oi, bag laghi ushani ishi oi. Oi, ithe dolo ye ti, pezü ngo lava tsüna ngo asü tsüna naqo chukivina ihulo kushange ti. Ishi solo chani shanna cho. Vo aghane piti vo. Aghane piti alo kepu shaghi puno ti. Ina aghane piti ishi vo. Vo akuno ta amto lakhi ani pu tai ti vo. Akuno ishi aghile cho shi ishi lo tsaghi no shi vo. Ue, ipu hipaqo kümtsa akha piti ke ue. Charcoal na, u pana pulakhu, hipana napa ishi ue. Ike ti ayezü ishi luvepo ni shiva na cho. Nighamqo ti kasha aghane piti kaha keqo ye ti. Ina aghane piti tsünge lo ighine. Ue aghile cho ue. Ne ti ado kaha ke nongu tsümla ke ti nongu no ilo ighi cho. Aghane na aghile cho ke ue. Apti kivina ue. Aghane alulo ku ke. Ke ti ishive pu ne shiva cho. Akhoku gholo no pona ke namtha ishighi ue. Ikemu aghulumi hughine shange ti. Alamta lakhi tila pove pu aghulumi no hupuluve nonge. Ike ti ishi ayezü ishi luve pu ne shiva cho. Alhou shikimthi aghile cho no shiwe ishighi ishi alo kepu shi ishi ayezü lulo no shiwe. Ike ti ishi ayezü luve pu ne shiva cho. Ue, alo sikhi ue ishingu no hila ye hila hoghi mana cho.